Au sommaire de Saki News, revokasion, pansion, alterkasion ek plantasion. Ale, jingle! Laktialite ki dominn laktialite, se revokasion enn junior minister, parski li'nn avoy enn ros, anfin non, pardon, li'nn avoy enn pier lor lion. Moral de listwar, si ou ena pou avoy enn pier, preferab ou avoy li Sydney, an Ostrali. Dayer, sa reform pansion la pe fer boukou dimal, mem dan parlman. Anefe, a ler di vot, 55 depite finn kriye "Ay!" Extrait. Yes. Aye, aye. You have to say aye. Aye. Kouma ou trouve, zot tou finn dir ay, ay, ay. Teknolozi. Swit a bann insidan devan FCC, kot enn partizan finn menas bann zournalis, le parti an kestion finn demann so bann partizan itiliz AI avan dir bann zafer. Parey kouma nou, nou itiliz ChatGPT, sa bann partizan la pou kapav itiliz ChatWaGPT. Ar e kiltir. Aparaman, finn ena enn move interpretasion de la parti kiltir. Interoze, lapersonn konserne ti panse ki kiltir kanabis form parti dan so manda kiltirel. Spor. Apre performans Cap Vert dan Koup di Mond, boukou Morisien pe anvi ki nou pei enn zour partisip dan bann gran koup. Bann otorite finn reponn ki sel koup Moris kapav gagne, se koup pansion. E biento pou ena koup delo ek koup kouran. E restorasion. Enn etid finn demontre kouma kapav kone si enn restoran dan Moris li bon ou pa. Si ou trouv bann influencers pe fer piblisite sa restoran la, zot fini kone ki sa restoran la bom net. Sirtou si bann influencers la pe met zot dan lasos. Vwala, sete tou pou Saki News, news ki ena plin zepis.